Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 18 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka nehˉ 35, 36. G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ, a shu yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ awˬ bon te piˇ jaw le. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve leh, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha awˬ pon tiˉ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Albert Einstein yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ le, a zaˍ doˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw hkawꞈ hk'aw cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ hkawꞈ hpawˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ shiˍ ehˉ baˬ ve naˉ ne le, teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ hk'a gaˬ cawˬ ve le, oˇ ve htaꞈ maˇ baˬ geuˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve chaw le, hkawꞈ caweh gaˇ k'o hkawꞈ baˬ teh g'a ve ceuˬ jaˇ ve chaw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ puiˉ a ve chaw k'o baˬ piˇ a k'o hk'aˬ hk'e tawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ ve k'o, chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai a k'ai a piˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ tehꞈ te teh baˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˍ teh ve leh, miˬguiˬ ma miˬguiˬ awˬ hk'oˆ miˬguiˬ awˬ hawˉ hpaˇ ve lehˬ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ te hpanˍ leh, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ pon G'uiˬsha te ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le, teˇ nyi le le ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ leh lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chi awˬ caˆ maˇ cheˆ mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ e chehˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ biˇ taˆ la leh iˉ kaˆ htoꞈ e ve k'oˆ ve chi hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaˇ jaw le. Diˬ yeˬ tehꞈ k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve awˬ yanˇ teˇ hkui taˉ k'o k'awꞈ yaꞈ e ve, taˉ k'o yaꞈ e ve k'oˆ ve tiˉ k'o cawˬ ve naˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ chaw miˬguiˬ teˇ maˬ lonˉ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ e kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ biˇ g'a ve le. G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o ngaˬ hui hkehˇ te hk'o piˇ a nyi, biˇ a laˇ ve le, biˇ a laˇ k'o lehˬ k'awꞈ caˇ leh maˇ g'a-o ve. K'o chi ma ma yaꞈ e chehˇ ve kaꞈ maˇ biˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Cawˬ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ chi kaꞈ cawˬ chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ htiꞈ daꞈ ve le. Chaw yaˇ awˬ to mui a leh g'aꞈ chehˇ ve ka neˉ awˬ htiꞈ daꞈ sheˍ ve a. Coˇ a shu mui a leh g'aꞈ chehˇ pa taw maˇ htiꞈ daꞈ ve le. K'oˆ G'uiˬsha yawˇ te teh ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi a, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yawˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, yawˇ maˇ hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Chi pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ hpanˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. K'o hk'a hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ law taˍ ve le k'o, yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi choˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve, G'uiˬsha pa taw cawˬ la ve, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon tiˉ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Sha hpaˍ laˬ hpaꞈ ve mvuhˇ naw miˬguiˬ, sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ ve te ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, G'uiˬsha awˬ pon yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon yoˬ. Awˬ hawˉ lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve, g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve le k'o, chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui yoˬ. G'uiˬsha ve paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te ve, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ pon te ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka nehˉ 55 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka nehˉ 55 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu ve awˬ ceˬ ceh teˇ g'aˇ te maˇ g'a hpehꞈ chehˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha, yawˇ lehˬ yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ k'oˆ laˇ ngaˬ hui awˬ bon kanˉ te paˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ tuˬ laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ k'o ngaˬ hui awˬ bon kanˉ te paˍ ceh tiˉ dawˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'e hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ-a ve le. Laꞈ sheh leh hkui sheh maˇ shuˍ daꞈ. Mehˆ shiˍ leh naˍ paw maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ kaꞈ maˇ shuˍ, te ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, oˉ k'oˍ mvuh hpehꞈ ve chaw k'o hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Laꞈ shiˍ k'uˉ hpehꞈ chehˇ ve chaw k'o hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. A yiˉ maˇ cawˬ ve hk'e le maˇ heˆ, awˬ to teˇ to awˬ pon yawˇ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Maꞈ yaˇ taˍ g'a k'oˆ k'o, vuiˇ suhˍ lo maꞈ bawˆ-e ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, g'uˇ suhˍ lo k'ai leh maꞈ bawˆ-e ve chaw hpehꞈ ve k'o, chi cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ-a ve chaw hpehꞈ ve pa taw, g'uˇ suhˍ lo tawˆ-e ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maꞈ bawˆ paˍ k'o bawˆ, hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh ga paˍ k'o ga, hk'a leh g'aˇ hteꞈ kaꞈ, bawˆ paˍ bawˆ, kanˍ paˍ kaꞈ, bawˆ paˍ hehnˇ jaˇ leh kanˍ paˍ maˇ hehnˇ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ, kanˍ paˍ hehnˇ jaˇ leh bawˆ paˍ maˇ ceuˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ k'o G'uiˬsha kanˉ hk'a leh te, hk'awꞈ nawˉ lo ga paˍ k'o chi cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a leh ga leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te leh ba laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ loꞈ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te laˇ-oˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ loꞈ la tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, nyiˇ shaˍ ma leh ka naˉ ve 11 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˍbaˆ leh maꞈ poˍ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ k'ai htawˇ, Daˍviˆ lehˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˉ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co ca gu maˇ g'a ve venˇbaˆ lonˉ teˇ maˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ teˇ maˬ htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ maꞈ bawˆ htaˇ yawˇ maˇ bawˆ, shu bawˆ kuiˬ yawˇ maˇ k'ai, yawˇ ba-o ve jo-a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ kaꞈ ga piˇ te piˇ ve, a hkaw-anˬ ngaˬ hui cawˬ-a ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ga maˇ te k'o, ngaˬ hui ba-o ve chaw hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o, neˇ haiˬ va hk'aw yaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'o, chaw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a ga te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ-a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ tanˇ leuˉ nawˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ kaꞈ nawˬ mehˆ k'uˉ mvuh chehˇ kuiˬ chehˇ-a leh naˍ, laꞈ shiˍ k'oˆ chehˇ kuiˬ chehˇ-a leh naˍ, hkui mehˆ shiˍ ve chehˇ kuiˬ chehˇ-a leh naˍ, ca k'oˆ maˇ g'a le. Hk'aˬ chehˇ-a kaꞈ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, neˇ haiˬ va hk'aw maˇ yaw tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maˍkuˆ liꞈ 16 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Kanˇ paˆ oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh ngaˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ca maˍ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha awˬ pon yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ yaw taˍ ve tawˇ nyiˇ hkawˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ lehˬ, Ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, K'ai loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ geh laˬ-oꞈ le. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ haw ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ le. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh ngaˬ ve mawˇ g'a lawˬ ve, ngaˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ nu nyi ma g'aˇ g'a jehˇ tuˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o k'oˆ leh, lehˬ k'awꞈ k'ai peu ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, laꞈ feuˇ laꞈ jaˬ k'ai peu ve maˇ heˆ lawˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ le k'o, kanˇ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ piˇ k'ai taˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ma, ka naˉ 15 ma awˬ hk'aw lo, peuˬ leh yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Yonˍ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ tawꞈ ma htaꞈ dawˬ kaꞈ yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui laꞈ sheh taˍ leh, chaw naˬ teˇ hpaˍ na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, laoꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ awˬ vuiˬ teˇ maˬ k'awꞈ pfuhˍ laˇ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma piˇ-a leh k'o, kanˇ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ-a laˇ ve lawˬ le. Kanˇ paˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve ceˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh g'a ve ceˇ. K'o, vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. K'o, awˬ tawꞈ ma htaꞈ dawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ nyi shehˆ Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ ve chi, Yoˇhanˬ chi awˬ tawꞈ ma taw piˇ ve maˇ suh ve yoˬ le. K'o, vuiˬ teˇ hpaˍ yuˬ hpehꞈ k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ haw law k'oˍ hk'aw le, aˬ miˍ ceh kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh htaꞈ vuiˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve htawˆ a ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai k'oˆ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, kuˬ laˇ ve, k'ai tcuh laˇ ve hk'e le, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ laˇ ve. Maˇ hkawˇ k'o, hkaw dehꞈ hkaiˉ dehꞈ တန်ခိုးလည်း piˇ dehꞈ le. Kuˬ laˇ ve yoˬ, tcuh peu laˇ ve yoˬ, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve chi htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon mehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ pon te ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ hpawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ a shu awˬ pon le, G'uiˬsha awˬ pon yoˬ ceh nyi ma hk'aw hk'e te keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui hk'a te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ G'uiˬsha awˬ pon nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te taˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ taˍ laˇ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ g'a hpehꞈ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha a loˍ biˇ a ve chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh laˇ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hk'aw cawˬ leh kanˉ te k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te mehˍ ve, kanˉ te pyawˬ ve awˬ bon g'a ve chi pa taw G'uiˬsha awˬ pon tiˉ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ nyi daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve venˇbaˆ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ laˇ leh, kanˉ g'a te ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, Caˇ mehˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ ve, ngaˬ hui leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. G'a ca g'a dawˇ g'a veuꞈ g'a dehꞈ hpehꞈ sha paw sha htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ haꞈ. Meuꞈ ve kaˆ ve luˬ ve sho ve naˍ laˇ gawˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a laˇ. Tiꞈ miˬ heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi pa caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ kawꞈ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ. Tiꞈ miˬ heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu sho k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi pa caˇ maˇ luˬ k'ai sho k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh